Tips untuk menuangkan minyak goreng ke dalam botol agar tidak tumpah. Pertama-tama kita gunting dulu ujung daripada plastik minyak gorengnya, kemudian ambil centong nasi, kemudian masukkan ujung daripada centong ke dalam mulut botol sehingga sampai dia setengahnya masuk ke dalam botol. Kemudian tuangkan secara perlahan-lahan minyak yang ada di dalam plastik ke dalam botol melalui ujung daripada mulut botol yang sudah dimasukkan centong nasi. Fungsinya adalah agar tidak tumpah dan tidak meluber keluar. Kemudian tiriskan hingga sampai tidak tersisa. Terima kasih.